reira e kare mā, e whai ake nei ko ngā tohu huarere. Kei runga i Aotearoa whānui me Te Wai Pounamu, te hau tonga māuru e pupuhi ana i tēnei wā, ā, koia te, ā, koia tonu me kī te kaitohu i te āhua o te huarere ka tau iho ki a tātou hei ngā rā o tēnei wiki nei. Nō reira, ko te makariritanga i rongo ai tātou i te rā nei, koia tonu tā tātou e rongo ai, Tae atu ki te rā mere, makariri ake Te Waipounamu i Te Ika a Māui. Huri rawa ake ki ngā rohe i a ia nei nā, ana, tuatahi ki ēnei rohe, taiho ake nei ka hua ake, anei rā. Waihopai, Otepoti, kaha nei te pūhia e te hau, katahi ka uaina, ā, hei te roanga o te ahiahi. Ki tēnei taha o Te Waipounamu, ehara i te mea he pai ake tēnei taha i ngā rohe o Murihuku, engari hei te ahiahi, ana, ka āhua whiti haere te rā ki runga i ētahi o koutou. He ua tāmutumutu e pōhiri ana i a Hakatere o Tautahi me Kaikoura, ana ki te ao hou āpōpō, ana ka āhua mau tonu tērā ua tāmutumutu tae atu ki te kākarauritanga o te pō. Kōmaru ki ēnei rohe āpōpō, 17 te pāmahana teitei ki roto o Ahuriri me Tūranga. Rangi pai huarere kei te haere ake i Te Whanui-ā-Tara, Kāpiti Taitoko, tērā pea ka takakinohia tērā kōrero āku hei te ahiahi ana Ki a Te Ihorangi me te tū-ā-ua, ka whiua atu rā e ia ki ērā takiwā rā, tū-ā-ua anō hoki ki ētahi o ngā rohe o te Waiariki, engari e whiti ana te rā ki Whakatāne me Tauranga hei te ahiahi, Kirikiriroa he ua ērā atu rohe rangi pai huarere kei te haere.